Maraming salamat po, Miss Jo. At gamot ni Tatang. At mga prutas po. Maraming salamat po sa inyo. God bless po palagi. I love you. Ayan ka. 1, 2, 3. Opo, hello ka pa kang Miss Jo. Hello ko. Hello, Miss Jo. Amo. Hello. Hello, Miss Jo. Amo. Sabihan mo. Popogi ka pa po. Hello, Miss Jo. Amo. Sige na. Hello, Miss Jo. I love you. Amo. Ano? Miss Jo. Sabi ko, Miss Jo. Miss Jo. isdo. I Hello. love you. Amo. I love you. Higa ka na po. Higa Higa ka ka. na. Higa ka na.